Zun dadi mar se nomeyo, her zun yo ayet humeyo, şair mar en zun se kumeyo, zun dayku ke kal kerdişyo. Kalbek vazun ma zergünüb, bünüz ve rıstim ma gunib, dierbek ve şair ma renginüb, zun dayku ke sinayişyo. Ma pe zun xu bermen nalen, ma pe zun xu keyf kenuyen, ma pe zun xu riyen cüyen, zun dayku ke uyayişyo. Pe zun xu ma ben zunaye, pe zun xu ma ben vinaye, pe zun xu ma ben sinaye, zun dayku ke pers kerdişyo. Zazaki bi garib biwar, zun xura has bikir hewar, kal bikir ve zun tüşyer cvar, zun dayku ke vendayişyo. Bülbül pe zun xu vendena, gergüş pe zun xu bermena, gwelik pe zun xu liyena, zun dayku ke cüyayişyo. Zun dadi mar şenayya, zun dadi mar vinayeya, zun dadi mar şirineya, zun dayku ke keyf kerdişyo. Bierin ma binisiyo destun, xabat bikir pewir destun, şaristun ve bibgulistun, zun dayku ke hes kerdişyo. En vate fakir xu sarek, gweştari bik mez xur warek, büdüstun xura sedirrik, zun dayku ke zunayişyo.